بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. Сурат Аш-Шамс да ер, مكية، 15 آية, Сурату Шамс. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس, малхах дув буъ аз, وضحاها, ضوئها, цун сердалах. والقمر, беттах дув ма буъ аз, إذا تلاها تبعها, цу малха тӀехьа из беча, طالعا, хьалбоалаш, عند غروبها, малх чубузача хана. والنهار, денах дув буъ аз, إذا جلاها, из малх цу дено гучабаьккхача, بارتفاعه, из дихьал айдаларца. والليل, бийсах дув ма буъ аз, إذا يغشاها يغطيها, из малх цо хьулбича, بظلمته, ший боадонца. وإذا яхар في ثلاثة, кхаь фиӀлангахь, لمجرد الظرفية, духхьал зарф хилара да, шартӀа дац из. والعامل فيه, цунгахь, فيها, царгахь فعل القسم дув ба лаьрхӀа дола, أقسم. والسماء, сигаленна дув ма буъ аз, وما بناها, из кхеллача Даьлах или из кхолларах. والأرض, лаьттах дув ма буъ аз, وما طحاها بسطها, из доаждаьчох или из доаждарах. ونفس, дегӀа дув ма буъ аз, بمعنى نفوس, дегӀамех дув ма буъ аз, адамаш да-кх уж. وما سواها, уж нийсдаьчох, уж нийсдарах. في الخلقة, кхолларгахь, дегӀагахь, кепагахь. وما яхар في الثلاث, кхаь метташка مصدرية да, أو я بمعنى من маӀанга да, тӀаккха АллахӀ лоацаш цунах. فألهمها, цу дегӀамашта дагатесса, فجورها, шоай къа дар, وتقواها, шоай Даьлах кхерар. То есть, بين لها, царна белгалбаь, طريقي الخير والشر, дикеи вои ши никъ. وأخر التقوى, Дала тӀехьадаьккхар, رعاية, теркалдар духьа, لرؤوس الآية, аята окончанеш, хӀана аьлча فجورها хиннадаларе уже واها, واها аьнна, цун царна окончани нийслургьяр. وجواب القسم ер да. Дув ма буъ аз, фа, قد أفلح, حذفت منه اللام, дӀадаьккхад, لا قد أفلح, لطول الكلام, дӀаьха денна Даьла. قد أفلح, даькъала ма хиннав, من زكاها طهرها, из дегӀ цӀендаьр, من الذنوب, къиноех. وقد خاب, даькъаза ма ваьннав, خسر, даькъаза ма ваьннав, من دساها أخفاها, из дегӀ хьулдаьр, بالمعصية, Ӏоасаленча. وأصل دساها яхачун асл دسسها хиннад. أبدلت السين الثانية, шоллагӀа дола син алифага хийцар тахфифа духьа. كذبت ثمود, Самудас, رسولها, шоай элча, Салихь харцвир, بطغواها, بسبب طغيانها, ший тиллар бахьанца. Из тайпа. إذ انبعث أسرع, чехко яьча хана, أشقاها, цу тайпанах эггара даькъаза ваьнначо. واسمه, цун цӀи Къудар яр йоах, Къудар. Къудар. إلى عقر الناقة, инкал ерга. برضاهم, уж раьза болаш. فقال لهم, царга аьлар цо, فقال لهم, царга аьлар رسول الله, Даьла элчано, Салихьас. ناقة الله, аьлар цо йоах, أي ذروها, йиталаш, Даьла инкал, йиталаш ер, хӀама ма делаш укхунна. وسقياها, укхунна малар е, أي شربها, укхунна малар е, في يومها, ший дийнахьа, через день хиннад ма аьларий вай царца. وكان لها يوم, цунна цхьа ди дар, ولهم يوم, царна цхьа ди дар. فكذبوه, из харцвир цар, في قوله ذلك, цо цун дешагахь, عن الله, Даьлах цо хьааьнна хинна дола. المرتب عليه, шийна тӀехьа тӀадийгӀа долаш дола. نزول العذاب, Ӏазап доссар. بهم, царна, إن خالفوه, цун деша цар духьал йой. Даьлагара цо хьааьнна дола, цо хьа ца дича нагахьа санна, из цар ца йитача, Дала Ӏазап доссаргдолаш дола Даьлагара, цу дешагахьа из Салихь харцвир цар. Тийшанзар уж. فعقروها, йийр цар из йоах. قتلوها, йийра цар из, йоах, ليسلم لهم, шоашта дусаргдолаш, ماء شربها, цо хий молаш дийнахьа, из хий, цо молаш дола хий шоашта дусаргдолаш. فدمدم أطبق عليهم ربهم حداء شيء, цар Дала العذاب, Ӏазап массанега дӀакхачийтар цар, Ӏотделхийтар царна, массанега дӀакхоачаш. بذنبهم, цар къа бахьанца. فسواها, الدمدمة, из дӀакхачийтар, дӀанийсдир цо, عليهم, царна. أي عمهم, уж чулаьцар цо, بها, цо царна Ӏотделхийта Ӏазапаца, цо царна Ӏоткхетта Ӏазапаца. فلم يفلت منهم أحدا, цхьа саг кӀалхарвалийтанзар цо царех. ولا بالواو والفاء, فلا ولا. ولا يخاف تعالى, из лакха вола Даьла кхераш вац. عقباها تبعتها, цу Ӏазапа тӀехьаленна. То есть из Ӏазап шийга саго хӀана далар Ӏа аьнна хаттар. Цун тӀехьаленна Даьлах кхераш вац, Даьлага саг хӀама хатта саг вац. Цун бехктокхамах, цун бехках Даьла кхераш вац.